নেতৃত্বে আবার Please kindly, volunteers, please kindly. Ecche ami Gondachhara idu, Narayanpur Mokpara idu, amar Honorable EM Shri Rajesh Tripurar নেতৃত্বে idu total 126 family-r ami 278 voter BJP, CPM, Congress-ottun ami Tipra Motha jogdan gorelong. Ami ei jogdan sobhabot thubo gurinei tarare bekkunore ami songbordhona janer. Ar ami agamiteo Tipra Mothabore idikke guri ami shoktisali guri ar ami samne aro onek bor bor jogdan sobha gori jabo. Bekkunore dhonyobad, juju. Joining khenai rokno bwthakhe chini kha kaham bai khe janao. Borokno joto welcome janao. Tini ro Mokpara, Narayanpur, Gondachhara ni chini bibhinno party ni phainai 126 family, voters 278, tini ni salo joining khe phaiha, IPFT, BJP, akhe tre tre party ni, army brangno chwng khabai khubai lamsao, chini bubagrani thansani lamao borok phaimani bagwi. Army, ang jotono tre waha khakchangma riye chini bubagra ayuk lokthok, Tipra Motha ayuk lokthok, hambai.